ngay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak iti biag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Pero wala yung man di sa ako bagdita na. An-anuam ti sako bag unyo kanakaw. Ay nawaw. Sa dino kumabay ti taduma ang papanak nanang. Agudong ka. Awanan ta bastuta. Adda kwartam aya. Adda nanang. Nagsweldo ka iti online at trabahom nga ibagbagam kanya? Uy nanang. Manuti kwartam ngay. Amangan nukurang day tatanayunak. Ay nawaw. Saan nanang? Ato ti kwartak ita. Amala. No di mo kayat anayunak. Si kangarod ti makamo. Wen. Adda igatang ko nanang. Agrubwat kangaruden tapno di ka marabyan. Agan-anad ka anak ko. No anya ti umanayan ti budget. Isulaeng ti gatangaw. Naimbag nga aldaw mo, Mari Adela. Kasta makeng ka, Mariwilda. Anya ti gagaram. Kaya't kulaeng ti makiistoryaken ka, Maray. Nabayag mo't idinaudi ang nagsarita ta. Sapay adalakad ko ita, Maray. Ay nawaw, rong timing akmet gayam, Maray. Talaga arong timing ka, Maray. Agudungak ita. Si Kangay. Ni unyok tinakitsinda ita, Maray. Ni Unyok. Ita man pa'y, Maray. Oray siyak nga rod, Maray. Mas daawak ta isumutan tinagboluntaryaw. Pagtrab-trabahuan na ngaminan, Maray. Online, Maray. Jakla sinaludsod noan niya ti trabaho na. Basta online ko na namot. Dakkel siguro ti suswildon na, Maray. Siguro, Maray. Mala, agsagana ka nga ruden no agudong ka. Inton bigat tulaangan nga agistoryata no awan tilakad mo, Maray. Tulungan nak mananang. Ay nawaw. Agasam manday ta ginatang mo, anak ko. Ginulpeg. Tapno adda ti abastutay ti makalawas nanang. Sigurado adakkel ti binayada, manak ko. Siyempre inbirok ko nanang. Dakkel samot ti susweldwam iti online at trabahom. Sakto lang, nanang. Nagadumo nga minti inyawid mo, anak ko. Italaeng akasta. Di wala tanis istoryaan iti sa bala tao, nanang. Taapay. Ay kwa. Narigatan no panunutan da para magkayong, nanang. Ay, mo't kit di may mayaten ti agulimag. Wana. Narigat no apalan da tayo, nanang. Amangan no sa anak tong agswerte. Naggapuan nyo, Tata Pasyo? Ay, nagkapo ak iti pangkagmi, unyok na kong. Dumagas kayo pa yung iti balay. Tag-shot tayo. Ha? Ag-shot tayo ko na. Ada ginatang kong arak, Tata. Ay, pasensya ka unyok. Saan amabalin ang makiinumak ita? Kaabagan no kumaro ti an-anayak. Agungit nila nam Adela. Ay nawaw, sayang mo, Tata. Karni ti baboy ti pulutan ta ko ma. Enton ba minsan tulaengan? Amo kong, Tata. Ay, daw. Ano ti among? Urayan na. Taikan kayo ti may nga buting arak, Tata. Inuman yung tulaengan, balay yaw. Nay. Apay ka di, bakit? Ay nawaw. Agindi di ang muka pa'y laang si ka, Pasyo. Anya ten sangpot mo ang nakabutay. Arak day ta, sang ka day? Wan, bakit? Di mo't imbagak kang ka nga isardang mo ti panagin inumaw. Apay ayaan natang kanti ulaw. Ay, kinapudno na. San asak tigi matang iti arak amakit kita? No saan mo ginatang, nangalaam nga raw, pinidot mo di tadalan. Ay, saan? Bakit?
Intod ni unyok ti arak ang makikita. Ay, di nakman ululbudan. Puno ti ibagbagak bakit. Kaya't na ngamin nga agsat kami. Masanak ngay manugot. Taamangan no kumaro ti an-anayag. Kan amangan noong tanak. Salod-sodak ni unyaw. Sige lang. Anya ti aramidak, numapanagnagak nga agululbud ka. Sika matanti makaamu ah. Apay aparigatan nakpailaang agpanunod. Kat pudno ti ibagbagak. Saan ko aginatang ti arak ang makitkitam? Bakit? Ti anak mo mamit ti pagsaritaan ta, Mariwilda. Apay ti anak ko, Maray. Kasla saan mo't ang maibusan iti kwarta, Maray. Kasanumot ana ibagam day ta, Maray. Wen tainikan na iti arak nila kay ko idi na minsan. Ay nawaw, inikan na iti arak ni Pasyo kunam, Maray. Wen, Maray. Adda pay laang dito iti arak nga inted na. Ay una yun. Nilakay mo pa'y laang matinikan na. Wen nga raw, saan kumot ang makasarita iti personal ti anak mo, ta saan meten nga umay dito yung istorkaw. Wen ta ijay sentro ti paggatgatangan na kadagiti masapsapol may Maray. Anya nga tati trabaho na, Maray. Di namot ibaga noan niya. Saan mo siguro nga illegal niya? Saan mo't siguro, Maray? Adda pa nagtalek ko iti anak ko. Agsarita taman pa'y unyog. Ay no, makaturturog ako nanang. Agtugaw ka tanapatag ti pagsaritaan ta. Manya day jaya nanang. Mas daawon dagiti kalugaran tayo. No pangalalaam iti kwartam. Takasla di ka kano maibibusan. Ay nawaw. Apay akas tati katawam. Bayaan nyo idangag panunod nanang. Kita man ti online at trabaho nga ibagbagam. Saan naman bali nanang? Na, apay asaan amabalin kat inaanak mo. Tama nga numailawan kayo ang mga istorya kadagiti kalugaran tayo. Di maamuandan ti pagkukwarta. Umadunto ti kakompetensya lukas dyalag nanang. Naimbaga bigat yaw nana Adela. May sakilo akarnit baboy man. Sakbay nga itad ko tigat-gatangam. Adaman pa'y kayat ko ang maabuan unyaw. Anya ti kayo ang mamuan nana. Pudno kaday nga inikam ni tatampasyo iti arak idi na palabas alawas. Nana, apay ka din. Sigurado ka? Mo't nana. Ininom na ka din? Saan pa'y? Indulin ko ti arak. Ay no, apay nga indulin nyo nga eh. Wala, taamumot ni tatam apasyaw. No adda ti arak, saan na nga amo ti agkontrol? Ang mga nukumaro ti an-andayon na. Masapul na sa guys sa asyat mo kasta nana. Mayroon gayam. At iti ba ti karni agat katangat. Awan ti 500 mo di taaya. Awan nga min ti suklik dito, oy. Awan nana. Buo asa nga ribo ti adda. Kita amanday to, oy, pasyo lakay. Kwarta mo dito, bakit? Way, ngam kasla piki mo. Piki? Way, kita am nga min aday bag-a. Kita am dagiti tao na. Kasla piki asana. Unay kan pasyo. Kasla piki asaan mo't nga ibagbagam dita. Isubad bakit? Kasla pudno a kwarta. Ang numingmingam anaimbag. Kat kasla saan gayam? Asino nga tati pagdamagak aya. Ni LV aka nakanta. Amagan numatulungan na ka. Taglakla ko mo't day palengke. Ayuwan anya. Mapanak man nga agpaiso iti ayan na. Ang mga nudyak amaw piki gayam ti kwarta nga imbayad day di nga unyok. Sa nga ribo pa'y mo. Anya ti ibagam, Auntie Adela? Kita manupod no wino piki day ti akwarta kaanakan. Agdwa-dwa nga min kaanakan. Adamot mani detektor ko dito, Auntie. Nangalaan nyo ngay iti day ta akwarta. Imbayad ni unyok kanya kaanakan. Sigurado kayo kadi ani unyok tinaggapan day ito akwarta, Auntie? Wan,
Isulaang matinang ibayad iti buo asa nga ribo itang aldaw. Sige, mudtoy nga rod takitaan tayo no peke wano saan. Madanaga na ngamin kanakan. Sa nga ribo pa'y mudayta. Ay nawaw, pudno ti atap yun ti. Peke ti kwartang imbayad na kada kayo. O, agsilsilaw ngam ne, kitain nyo ti tao na. Ikumparayo iti pudno asa nga ribo. Iso mo lagayam Kasla pudno mo ngamin no kitkitaan. Kasarita yun ni Onyok, anti. Kasukatan na dayta. Dakas ti kastang aramiden na. Buludan nyo matlaang to'y money detector ko. Tapno makasigurado kayo. Ang mga nupeken to matlaang ti isukat na. Anya ti imbaga ni Elvi, bakit? Peke ti kwarta nga imbayad dayjay nga unyok lakay. Ay naw, sa nga ribo pa'y mo't. Dayta nga rod lakay. Naimbaglaangan ata isulang tigimmatang asa nga ribo ti kwarta na itangal daw. Ay kasarita ibagam asukatan na ti peke nga imbayan na. Wan lakay. Anya nga ito naka-eko ba ganyawin mo? Money detector. Kasya pulak daytaw. Tanay. Agraira man ang dagiti managdakdakas ang mga aramat iti peke a kwarta. Ada ni Onyok di tabalayaw, Mariwilda. Adamot maray, apay ka day. Kaya't ko kumaama kasarita, Maray. Ay nawaho, apay maray. Anya ti basol ti anak ko kan ka. Peke ti kwarta nga imbayad na kanyak, Maray. Anya, peke ti kwartana. Wain, Maray. Ay naglukon day di ataaw. Sa nga ribo pa'y mo ti kwarta na. Naimbaglaangan ta isunalaang ti sa nga ribo ti kwarta na iti dayjay nga aldaw. Ay naglukon day di ataaw. Day tagayam ti sikreto na, no apay asaan a maibusan iti kwarta. No nangalaan na nga tamot kadagiti peke a kwarta na. Sukatam ti kwarta nga imbayad mo kanyak, unyaw. Kurta kaya mo day tanana. Si kala ang tigimmatang asa nga ribo ti kwarta na, iti dayjay nga aldaw. Isu nga amaw, asi ka tinaggapuan daytoy a kwarta. Ay, kwa na. Kita PK, saan ka day? Naggapuan dagiti PK a kwartam, Ay, saan ko kurta day tanana? Amangan no tis-tistingan daklang. Tis-tistingan mo nga ibagbagam. Sukatam daytaw, no di mo kayat adumanon iji barangay hall ti kalukwam. Awan pa'y kurta kita nana. Bukas ta nga raw, ilistak pa'y laang. Ikan ka iti makalawas apawayway. Agbayad ako nana Adela. Nasaya at mag, tanalagip mo ti agbayad. At iti bayad ko. Di ka pa'y pumampanaw, takitaan ta, no pudno mo laang ti kwartam. Ay no. Saan apay kita ita? Imani detektor ta, tapno siguradaw. Saanin ang masapul nana? Kasapulan nga raw, tapno makitam. Kitaan nyo Pudno asang aribo dayta ko naktumag. Oston di mon ulitan, tikas ta nga aramid maw. Wan nana. Makonsensya kamit kaasi dagiti tattao alukluk wow. 3 kilo man abangos LV. Kita agpay ti kwartam aon nyo. Ang mga nupeke kit diti bayad mo kanya. Ay no. Api ang kastamo ti panagsasaong kanyak. Among nga ado ti tao. Ay sorry na offend ka. Maisubli ka diti surim iti panagtalagta kanyak. Kaya't ko lang ti makasigurado, tanarigat ti agtalak itaapanawan. Saan ko nga intensyon ti mangibabain kan kanya? Naa. Kat erwar mo na ti kwartam takita agpay. Saan ako na gumatang? Mangibabayin kamot launay. Saan mat siguro adakas tag sa ludsod? Narigat ti mabiktimaan niya. Makapaon ganas ka mag. Sa anak to na gumatang kan ka? Saan na pulos? Uray putan! Kontrabida tayo dyan nga ilbi na. Apay ni Elvey. Matiti pa nagsasaunay tayo. Imbabay naklaunay mo ti palengke. Ay nawaw, anya ti imbaga na apagpupudutan ti ulom aya. Nagsasaugat kasla peke ti kwartak. Uray saan mo? Kaya't nala siguro ti makasiguradaw. Kaya't nalakit di ang maibabay na kisukas dyan. Di mo ida mababalaw no kastadakan ka. Aramid mo mat nga mintikas jay.
Aramid mo timang loko iti padam a tao. Kaasimat dagiti tattao alinuklukom unyo. Nagbalbaliw ang muto, nanang. Oray nagbalbaliw ka. Saan amabalin apilitem ida nga agtalek manenken ka? Day talaang timbagam. Unanti, ngam kasta unay ti unget na kanya. Naa, Ipagarup na adakis ti intensyon ko. Oray kayat ko laang mati makasiguradong. di mon panunutan day ta. Tinapatag kat saan ka nagpalukaw. Unanti, madilang amin tiriknak takas di pailaang ti panagsasauna. Guilty laang day jay. Isu akas ta ti reaksyon na kaanakan. Ayun gaya man ti utang na ngay kada kayo, binayadan nan. Wine, nagbayadan. Nasaya at matnukas na ante. Saan ang nagliba? Saan ang makapaglibak day jay no siyak ti kasarsarita na. Ta sa anak nga agsao no sa anak asigurado. Asukar man, Tata Pasyo. May sakilo. Wan, Tata. At titibahid ko. Unaan kayon. San apeke ti kwartak, Tata? Ang mga naramidon yung mat kanyang tikas tinaramid ni Ilbi akana kanyaw. Saan mo titi? Nasayat mo no kasta, Tata. Makapasair mo't ngamin tikas dyan. Nasakit nga agpaiso, ngum adamat lang ti basol mo. Amok day ta, Tata. Di ka gamin agaramid iti kalukwan Di mo gundawayan ti padam a tao na kong. Saan ko matim nga inulit, Tata? Rumbang lang nga kasta. Awan tinasaya at apagbanagan ti tao aman ang gundaway. Mabit lang, ta isupot ko ti asukar agad gatangam. Ay, nawaw! Pilian tayo ti husto adalan. Saan tayo agundawayan ti pada tayo a tao. Laglagipan tayo at ti pananggundaway iti pada tayo a tao ket mangipaay iti pakaybabainan. Saan man nga ita, ngam kadagiti sumarsaruno nga aldaw. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak, itibiyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo, pagganmi, adumdungan. Paglinglingayan, kabayatan, tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdangdangag. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Apay aday ito'y laang ti inrimit mo, si Ka Andro. Tay talaang nga rin tinabati iti sweldo, merna bakit? Ay nawaw, daytoy laang tinabati iti sweldom kunam. Oyn, Apay ngay, kurang pay daytoy ang maigatang iti bagas. kasano ko ma? Kat nagadumot ti utang tayo, abay bayadak. At dapat ti loan tayo. Saan ka kumapay ang nagbayad ang? Ni bakit mo'y? Automatic ang maikasay ti bayad ti loan tunggal ag sweldo kami. Anya ngailangan ti magatang ti sangaribo ita. Adupay mo ti bagas tayo. At damot lang ti abasto dagiti anak ta. Adda nga rud gatangag kuma. Anya ngamin ti katanga maya. Ay basta, adda. Ay nawaw. Tila adda paggasgastusam. Kat amom lang arudan ang masoshort tayo. Naimbag abigat mo, Mari ni Risa. Kastamot ken ka, Marimir na. Anya ti masapul mo, Mare. Amangan no adda extra akwartam dita, Mare. Extra akwarta ko nam. Ay sos, agpada talaang mat amaaw-awanan, Mare. Ay, parikot-kukit din. Pangusaram iti kwarta aya, Mare. Adda in-order ko iti online kat sumangputan inton Sabado. Ay nawaw, agpada tangarod ano kasta, Mare.
At damot in-order ko iti online. Awan am-amum amabalin a pagutangan, Maray. Ni Nana Hilda, Maray. Damag kukat nga agpapautang kano dayjay. Isu na laeng tanapili kano iti pautangan na. Masapul an nalaing tanga agdrama. Iti kasta, agpautang. Impadas mo ti imutang ken kwa na, Maray. Saan pa'y, Maray? Ngam adaplano. Ipadas mo man nga agpaiso, Maray. Bagaan naktunoan niya ti ibagana ken ka. No nawaya ka, di mapan ka iti ayanda inton biga. Anya tigatangam ni Risa. Sa anak agumatang, Nana Hilda. Ay nawaw, anya nga rod ngay. Ay kwa, umutang ako man, wag pautang kayo Anya ti utangam aya. Kwarta ko manana. Kasapulak ngamin unay ti kwarta. Kunaklaki di no tilakok ti utangam. Ay saan nana? Kwarta ti utangag. No kayat yaw, isaldak ti ATM card ko iti 4-face. Nay, apay nga isaldam ti ATM card mo ngay. Kasapulak nga rod ti kwarta nana. Alan kasyan nak kumamat. Pangusaram iti kwarta. Ay kwa nana, masakit ngamin ti katugangak. Masapul nga agpawit kami iti igatang na iti agas na. Sige, pautangan ka. Ngam 2,500 laeng Ibatim ti ATM card mo, tapno makasigurado ak nga agbayad ka. Wan nana, apaman amarilisan kami, agbayad ak adagos kada kayaw. Anya ngay, Mare, inikan na kanina na Hilda. Wan mare, insaldak pa'y laang ti ATM card ko iti 4-face. Anya ngay ti inrason mo, Mare. Imbagak ang masakit ti katugangak mare. Ay nawaw, namarti matadagos. Wan mat mare. Isaldak man mat nga rod ti ATM card ko, Mare. Ay wan mare. Awan mo't lang kargana. Kan saan tayo pa'y mo't anarilisan? Panawan ka pa'y nga rod, Mare. Mapanak iti ayan ni Nana Hilda itamot laang. Tatalaga ka sa pulak ti kwarta. Sige lang mare. Lalaingam ti agdrama tapno ikan na ka. Isaldak ko mati ATM card ko kada kayo, Nana Hilda. Anya? Isaldak ti ATM card ko iti 4-piece, Nana. Ay nawaw. Amok nga adda ka asiyo iti kas kada kami amarigrigat, Nana. Awan pa'y ngamin kwartami kat naibusen ti bagas mi. Awanan ti maisaang mi, Nana. Ay na yan. No kaya't mau, mabalin apabuludan kayo iti bagas. Ay, kwa, Nana. Kwarta ko, ma. Ti kunam kaawan ti isa ang yaw. Ngam di mo magkayat a bagas ti ipabulod ko kada kayaw. Ay, kasto ngamin, Nana. Adda in-order mi a half kaban, ngam saan mi pa'y anaala, taawan ibayad mi. Kasta ka day. Alamot din, Nana. Awatin nyo kumati salsaldak nga ATM card ko kada kayo. Sige, 1,500 laang ti maipabulod ka. Kas makita mo, kapurpurchis ko laang itay. Awanan ti kasunhan ko. Anya ti may imbaga ni Mirna king kahilda bakay? Insalda na ti ATM card na, Wilmar lakay. Ay nawaw, inalamay. Wala, tama siya na kengkwa na lakay. Tunggal adda ti umay umutang ket ikam ita bakay. Kaasi da mo ngamin lakay. Awang kano ti maisaang da. No awan ti saan da, bagas latta kuman ati pabulod mo. Kumaa, ngam di na mo kayat ti bagas. Kwarta ti kaya na. Lukas tagayam, di mo latta kuman inik-ikan. Ada ka no ngamin ti in-order da. Awan laang ibayad da. Asanon no sana makabayad da kita tattaaw. Ada mo ki di ti ATM card da iti purpes lakay. Nalakalaan ken katag talag iti sa bahala tao. Ket ammumot anarigat tag singil. Nabasam ti message da iti group chat tayo, Mari Mirna. Wan, Mare. Marilisan tayo kano inton umay alawas. Wan nga rod. Isu na laang ta insalda ta mo ti ATM card ta, Mare. Kasarita taan ni Nana Hilda, Mare. Anya nga iti bagatakin kwa na. Ibagata nga alaan tapay laang ti ATM card na. Taag check da sir kan, ma'am.
Kasanungay no saan nga isubli ni Nana Hilda, Mare. Ay nawaw, isubli na dayjay mare. Dayjay pa iti kunam. Aggidan tama pan iti ayanda, mare. Sikat ti makisarita ken kwa na, Mare. Nalakalaang mat dayta. Ay gayam, di mo dakdakamatin ken lakay ko ti may papan iti na isalda nga ATM card ta. No kasta, inlimad mo kanila kay mo, Mare. Wen mare, ta sigurado nga agungot dayjay no maamuan na. No okay lang ang kada kayo kat alaan mi kumapay ti ATM card mi, Nana Hilda. Tibayad ti utang yung ay. Ay, dayta nga rod ti. No marilisan kami kat agbayad kami, Nana. I-check nga min dasar kan ma'am ti ATM card mi. Iso nga alaan mi kumapay. Ang mga no awan ti maawat mi, no awan ti maipakita mi nga ATM card, Nana. Pudno launay tinaibaga ti gayem ko, Nana. Sapay ti mairilis kada kami, tinamnamaan mi nga ibayad mi iti utang mi kada kayo. Kasano nga no saan kayo nga agbayad? Ay nawaw, awan pagdanagan nyo, Nana. Taam mo mi ti agbayad iti utang mi. Kan may sa, saan mimot nga itarayan, Nana? Sige, isoblek ti ATM card yaw. Ngam di yo liplipatan ti agbayad Urayak ti bayad yaw, ta isupay nga igatang ko iti ilakok dito istor ko. Nagbayad na ka dimot laang, Hilda, bakit? Saan pa'y nga rod lakay? Ay nawaw, apay asaan pa'y? Awang kano kwartada lakay. Imay dalang inala ti ATM card da. Nga men, maichik ka no, no awan ti maipakita da. Ang mga nusanda ang marilisan. Ang mga mit nululbudan da kanda kita na tao. Saan ba't siguro lakay? Maiturod da nga taaya ti agulbud iti kas kanyak abakutan. Ang mumbit na kita no tuma. Narigat da kasarsarita. Anusak nga orayan lakay, barang agbayad dan tumulaang. Apay nga itala nga nagawid kamer na bakay. Ay nawaw, nagteksak met apila ijay paradaan lakay. Manutin withdraw ngay. 3-5 lakay. Kita ama, ang mga nukumkumpurmi manin ti pangigas-gastusam. Para iti panagadal lagi ti ubing day ta kwarta. Amok saan na masapol nga ulit-ulitom nga ibaga? Palagi plaeng. Amok ti ugalim kay. Na Numakaigam kay ti kwarta. Kat saan ka nga agtal na. Aging ka nga addapay ting igamam a kwarta. depende lang tama nga min alakay. Si kakit dimot. Iso nga rod nga adda kwarta, tapno adda gastusen tayo. Nairilis ka numit 20 kwarta dagiti 4 piece akalugaran tayo, bakit? Ay nawaw, asino mo tinakadamagam lakay? Isu ti pagsasaritaan dagiti babakay ti na-store itay. Nag-release da mo gaya man. Ngam apay nga awan ti umay agbayad. Sika paikit din tagparikot ita. Sapay inala damutan ti ATM card da. Kasarita mi daa. Ibagam akasapulam mo ti kwarta. Numara na am ida ket ipalagip mo lakay. Ammumot no asino dagiti pinautangak. Wala, no dungag da kanya. No saan ngay? Dumngag damat siguraw. Kwartata mo dayjay lakay. Ipadas ko lata. Yung jak masigurado ang masingir ko ida bakay. Naimbaglaangan tanaranaan ka dito'y dalan ni Risa. Ha? Nana Hilda? Singir ko mati utang mo kanyak. Ay kwa, awan pa'y matkwartak ita, Nana. Ay nawaw, ting karim kanyak, kagbayad ka no mairilis ti kwartayo. Iso a pinautangan ka. Kumaa, ngam adamot nga min sa bali anang usarak iti kwarta anaawat ko, Nana. Apay ngay akasta. No anya ti imbagayo akit agtungpal kayaw. Importante nga rod mat tinangusaran mi, Nana. Kasapulak met ti kwarta ita. Anusan nyo kumapay nga urayan. Takas na kunakon, awan pa'y kwartak ita. Aginggat ka ano nga agurayak. Idiin saldayo ti ATM card yu kanyak, takasapulan yu ti kwarta. Inikan kayaw. Ita akasapulak meten ti kwarta. Di kay meten makasarita ana sayaat. Di kay mat makaaw-awat, Nana. Awan nga rod kwartak ita.
Uray labusan dak ita, awan a talaga. Ol budan nakmatan. Itala ang manan nga may kadito'y isturkaw, andraw. Naibos nga minti mantika la ako ni Nana Betty. Iso nagdiretso ak dito istorya. Gusto mo kidi ata isupay mo ti mapaglakwak. Wala ta, Nana. Ay, gayam. Ada ka din ni Mirna di tabalayaw. Adamot, Nana. Apay ka di. Manualawa sa asaan ang nagpakpakita ti asawam kanyak. Ada ka di basol na kada kayo, Nana? Insalda na ti ATM card na idi naibusan kayo iti bagas. Ti engkareda iti kumari na kanyak ket agbayad da no marilisyan da. Nga mawang ka di Insalda na ti ATM card na iti 4-piece ko na yun, Nana. Wan, idi naibusan kayo iti bagas. Na, kasano kumaamay busan kami iti bagas kat adamot ti matmatgadak uray kasano, Nana. Ay, diyak ambo ah. Basta ipalagip mo man ti utang na. 1,500 dayjay. Pudno ka di nga insaldam ti ATM card mo iti 4-piece kan Nana Hilda. Asino tinangibagakan ka lakay? Kinasarita nak ni Nana Hilda. Anya? Inrason mo pa'y anay busan tayo iti bagas. Amom may abawal ama isalda dahi nga ATM card. Bayadak to lakay. Nang usaram iti 1,500 aya. At dala binayadak nga order ko. Kun saan laang matasyak ti mangisalsalda iti ATM na lakay. Adu kami mang. Ay unay kan. Kasano numaamuan lagi ti masignan ti kastangar aramiden nyo. Kat maikat kayo iti listahan lagi ti beneficiary iti purpose. Awanan ah! Kunak tumay, si kaday tamir na. Apay ka di Nana Hilda. Tibayad mo ngay. Ha? Narilisan kayo kanumatan. Wen, nga manulaang tinaawat ko, Nana. Nagkari ka kanyak nga agbayad ka no agrelease da. Itaan na alayo ti kwartayo, kastamanan ti irasunyaw. Agpada kayo iti kumarem. Pudno ti bagbagak, Nana. Saan mat amabalin ti kasta ah? No saan kayo nga agbayad? Agreportak kadagiti masaknan. Anya? Ibagak nga isalsaldayo ti ATM card yaw. Tapno ikatenda kayo iti listaan dagiti benepisyaray. Ni, saan kumamot akastaan, Nana? No diyo kayat nga agreportak. Bayadan nyo nga raw ti utang yaw. Tapno malpasan ti saritaan. Nakasaritak mo laangan dahi amir na. Enya timbaga na ba kay nagbayad ka din? Saan pa'y nga maamok ama butang dahi ama i-report lakay? Di na imbaga no kaanong agbayad? Saan pa'y? Ngam siguradong agbayad dahi. Makitak ama danagan itay, kabayatan ti panagsarita mikait. Imbagak nga i-report ko ida kadagiti masaknan. Gusto mo't kinday, yung nagbutan tap nagbayadan. Sigurado, adi na mitlaan kaya ti maikat iti dayta 4-piece. Agpadadakin kumari na ni Risa nga ulbawd. Agbayad tan mari ni Risa. Ay nawaw, apay akasta. Kasla damot pagbutbut nga, marimer na. Kinasarita nak ni Nana Hilda, mare. Aya? Un mare, naranaak ngamin ijay paradaan idi kalman. Ay nawaw, apay ang nagpakita ka ngamin, mare. Jakmet ngamin amo nga dagayam ijay paradaan, mare. Ay na, agbayad tan. Tano saan tapay nga agbayad. I-report na takadagiti masiknan. Ang mga numaikat ta iti 4-piece, mare. Imay kami, tagbayad kami, Nana Hilda. Nasaya at mat na nakalagip kayaw. Uwan, Nana, narigat ngamin ti mai-report. Noan niya nga minting kariyaw, isaw ti aramiden yaw. Pasensya kayon, Anana. Amuyo lang nga rudan abaketak, ulbudan dakpay laeng bat. Eh, pasensya kayon, Nana. Itadyo nga rudan ti bayad yaw. Kat inton sumarunaw, di kay agaramid iti istorya, tapnula ang makautang kayaw. Saan mo't, Nana? Di ka man agindi di ang musika, Mirna. Nakasaritak nila kay Mau. Kasaan kayo makano ang maibusan iti bagas? Ah? Husto kayo, Nana Hilda. Nagulbud kami iti kumare, tapno makautang kami laang kada kayo.
Makita yu dayta nga aramid yung ako, Maray. Ngum saanan ang maulit, nana? Saan min nga isalda ti ATM card min? Kasta agbutang kayaw. Di kay agulbawd para laang iti kwarta. Tawan ti daduma maibabain, no di da kayo laang. Ay, nawaw! Di mo ulbudan tinakautangam. Pudno at ipanagulbud kat isalakan na ka. Ngam iti maminsan laang aka nito. Laglagi pam kuma aka nayon, ariribok kan panakaibabain to ti ibunga na, numaduktalan dati kinapudno. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Agawid ka kadimutan? Wen, si Kangay, Uray siya, ag-tricycle tan ang. mabalin latamot. Siya kung ti makaamo iti plete ta. Siya ti agbayad, ilibre ka. Ay, nawaw, saanan presi, nakababain mat kang ka. Ang mga no panunutom agun dawayak ti kinaimbag mo kanyak. Si kakit dimat, sa anak akastaan niya. Adapay mo kwartak ditoy. Basta, ilibre ka. Ni, adan tricycle. Daytan ti pagluganan ta. Naggiddan kayo mat anagawid ken presi, Ruby, bakit? Wen, lakay. Iso ti masidag kanyak. Naranak ngamin iti paradaan. Nasayaad ano kasta? Makigayim ka kadagiti karo ba tayo? Amom ka de. In libre na ti pletik itay lakay. Ay nako, Ada ka di parikot, Javier? nakababain mo't kin presi, bakit? Binayadam ko malata ti plete ma. Ipilit na mo ngamin nga ilibre na. Kan may sa, OFW mo nila kay na. Ado siguro kwartada iso akas jay. Inton sumaruno, isumot ti librem. Oray OFW nila kay na. Agpapada tayo laeng agkasapulan iti kwarta, bakit? Nakita akinasaritam ni Ruby itay presi anak ka. Ay nawaw, saan ka di pa'y laang analawag kada kayo tatang? Nalawag ti anya. Gayong kun ni Ruby tatang. Ay no, kaano pa eh? Idi na palabas abulan. Nasaya at mat ngamin ti nakisarita na kanya. Isumot lagayam Imbita ekto no kasangay ti apuyo tatang. Ay babalilat tamet. Awan dakis na anak ko. Awan kaya. Matuloy ka ngagpasentro ita, no saan pa eh? Matuloyak tatang. Mapan ko alaan ti kwarta nga impawit nila kay ko. Anya nga oras? Ada ka di aramiden nyo tatang. Mapanak kumapay ejetalon. O sige, aramiden nyo pa'y dagiti rumbang nga aramiden nyo tatang. Agpasentro aktulaangan inton malam. Agpakada kami, Mari Presi. Ay, mabiit laang Mari Ruby. At dapay cake inton madamdam ha. Ay, nawaw. Kaya't kukumaday ta, ngam nabsugak ngaminan, Mare. Uray ti anak ko. Alaam nga rodan ti Shanghai kan pansit nga insupot ko. Ay, nawaw. Saanan, Mare? Nakaraman kami magkidi, Nakita ka ba si tikinan mo itay, Mare? Ay, kwa, Mare. Unday tak ngamin. Alaam latan ti makan nga insupot ko.
Noon diet ka, di itad mo kanlakay mo. Una yun, ipilit na pailaang ngamin timang tud. Urayan naklabi ita irwar ko, mare. Nakasagana matkit din day jay. Okay. Di ka pumampanaw, ha? Urayang di take out mo. Nagapuan ti Shanghai kan pansit bakit? Nay. Di mo kutkutsin day ta, Javier. Ay nawaw, apay asaan? Di mo kang kanan day ta, tanarigat ti agsakit. Nangalami ti dayto aya. Inted ni Presi kanya. Matlagayam kat. Apay di mo kaya't akanag. Wen ata ang mga nunarugit day ta. Narigat ti agsakitan niya. Sandamot siguro amang tud itinarugit amakan bakit? May mayat latta ti makasigurado. Anya ti pa nagkitam gini presi agayim mo aya. Dugyot? Kaslakas jayan ah. Ay nawaw. Pag kunam mo tatugyot ni presi. Adun to pa'y ti bisita day. Sayang daytoy no maibilang lang. Adda kang kaano kayat mo akanan. Ngam no agsakit ka, makamuka matan. At tuyon ti sinigang agat-gatang Rubay nakaw. Agyaman aklaunay, nanalisa. Ay wanggayam. Nakitak anaki birthday kayo iti ayanda Presi agayim ko. Wunmat, napan kami kanta tayo dulpaw. San asim makiti tiyan nyo, nana? Nakita ngamin nga aduunay tikinan nyo. Saan mat? Apay ana sa ludsod mo. Wen takas la narugit met ti makan nga impasango da kada tayo. Ay nawaw, pag kunaamot anarugit ti makan. Makasigurado ak anadalos ti impasango da presay. Nakita yung nga rod, idi inloto da. Wen, da kami tinagluto iti kinan tayo. Anya? Pudno ti ibagbagak nakaw. Saan mo't adugyot da presay? Tapno panunutom anarugit ti makan nga impasango da kada tayaw. Ikan nakpay man iti sangagasot lakay. Awan ti nga gasot ko. Saan kami pa nagsweldo? Ti impadulin ko akwarta king kaangay. Ay nawaw, idi pa'y napalabas alawas ana ibus dayjay. Pangusaram iti kwarta ya. Pagplitik, adalamapan ko alaan iti ayan dananang kentatang. Awanan ti kwarta. Magmagnakan Adayumat iti ayan dananang kentatang. Mabanugak lakit din o magmagnaak. O tangang pala ang tipletem ano ipautang da. Sa anak amakin inangaw kang ka Uray labusan na kita. Awan ti makita makwarta kanyak. Kasano nga ruden dayta? Ikat ipuspuno pala ano awan pagpletem. Mapanak man iti ayan ni Mari Presi. Umutang akpay laang kankwana. Sigurado nga da kwarta na dayjay. Tabinulan nga mangipaw iti OFW nga asawa na. Awan mo't babain mo nga agpatulong iti tao, pirjam. Mari Presi! Maray! Adda ka kade! Adda ak dito'y maray, mabit lang. Adda ko maibagak kang ka, Maray. Anya ti baga, Mari Ruby. Amangan kunak no adda pa'y ti sangagasot mo dita, Maray. Sa nga gasot? Wen Maray, pagplitik kumapay, buo mo nga minti kwartamay. Awan barya, Maray. Narigat mo ti ag-commute no awan ti barya, tadida kayat nga awatan ti buo nga bayad. Sa nga gasot lang, Mare. Wen Maray, Sige, ikan ka iti sa nga gasot, Mare. Uray di mon bayadan. Anya ti imba-imbaga dayjay arubikin ka anak ko. Agbulbulod iti kwarta, tatang. Kwarta? Wan, pagpliti na kano, taawan baryada. Buo ti kwartada. Awan ti bariyada, ano? Ni tatang talaga. Ay, mano ti binulod na kang kagay? Sa nga gasot, tatang. Ngam imbagak nga uray di nan bayadan. Ay, no. Apay ngay. Kayong kumot ni Ruby, tatang. Kan sa nga gasot laang mat dayjay. Asus, ang mga numairwam. Saan mat siguro, tatang? Tulungak ni Ruby, tanudumtang tumat ti aldaw ada tayo ti agkasapulan. Kat addamat tumulong kada tayo. Saan ka kadi arumwar, Mari Ruby? saan Maray? Awan mo't papanak ita. Apay ko ma? Mabalin nga ibatik ti bayad ti parcel ko kan ka, Mare. Ay wana Maray, ibatim laang. Agyaman ako na, Mare. Talo a parcel ti ma-deliver itang aldaw. Si kapay laang man ti makaamo amang receive,
awan ti mabati di tabalay. Rumwar kami amin. Ay nawaw, awan ti parikot di ta, Maray. Agyaman ako na ya. Sa dino ti papanan nyo, aya, Maray. Ag-beach kami, mare. Ilibre ka no ti kasinsin ko. Ah, okay. O sige, mare, agpakada ako na. Ibagak tulat ta iti delivery rider. Adito'y balayo ti pangituludan na iti parcel ko. Aga sumanday ta a parcel, Ruby, bakit? Agsaludsod ka pa'y ngamin asak ba'y nga agsao kalakay. Kaano pa'y anagurderak iti online? Asino nga rod ti akin kukuha kadagita? Ni presi akaruba tayo. Anya? Kita am tinagan kan address. Parcel na amin dayta. Impareceive na lang kanyak tawan ti tao di tabalayda. Unak lakit din no parcel mo matanda kita. Mas daawak nga rod no anya tilinaon dagita asupot lakay. Nagadu nga orderan day di apresi. Di bali at a kwartada mo tigas gastusan na. Agin babak ng gidi ah. Nilakay na ti agtrab-trabaho. Ay nawaw, awan ti bibiyang mo bakit? Anyat amom, amang ano para iti anak na dagita in order na. Da kayong magayam, Tata Ed. Ay, wad. Imbaundak ni prese. Alaag ka no ti parcel na. Isuday ta ada iti asidag tiri daw, Tata. Kukuha na to talo. Wen, Tata. Sukli na ta na iparabaw. Alaan nyo laeng. Ay na, ay. Agyaman na klaunay na kong. Awan anyaman na, Tata. Anya tilinaon dagita asupot aya. Ay, diyak ka mo. Saan namot nga imbaga kanyak? Timbaga na lang kat umay ko alaad. Sapay nagngingi na ti parcel na, Tata. Sana ka sigurado. Nga amangan no gamit iti kusina dagitoy. Uno saan kat para iti apok. Mahilig nga minday jay nga agorder iti online. Tanalaklaka ka no. Agin babak nang mo day apresi. Apay di presay. Wen ata impareceive na ti parcel na kanyak. Kat ay na, nagngingi na. Tinapatag kat binayadan na. Wen mo kidi anana. Awanan bibiyang tayo dita. Saan mo't ada tayo timang pakpakan ka dakwada. Wen angam kaasim nila kay na. Saysayangan na laang ti kwartada. Nakita am no anya tilinaon ti parcel nga in-receive mo. Saan mo kidi nana? No kasta nga raw di kan sumanao. Anyat amom ngay, ang mga no para iti anak na ti in-order na. Para iti anak na, wenno para iti... Anya ti pagsarsaritaan nyo na Lisa, Mari Ruby, saksamot ti topic yun. Ay, kwa, presay. Pakada ako nana, da kayo matanti makaamong agsarita. Nangag ko asyak ti pagsarsaritaan nyo kan Ruby itay nana. Wan, ngamawan mo ti inbalbalikas ko adakas bay papankan ka. Nukas na nga rod, anya nga itis istoryaan da ya Ruby itay. Nangag ko tinagan ko kat. Ay kwa, jak kaya ti mairaman. Ni Ruby latan ti saludsudem na kong. Sigurado nga aglibak day dyan nana. Marites matgayam day dyan babae. Ay, da kayo latan tagsarita. Di na nga rod ibaga kanyak. Pangaasi yung ate ibagayo ti pudno. Tapno amok mat nana. Jakla impagarup nga istoryaan nakmat gayaman. Kinapudno na. Nagadaw ti negatibo nga ibagbaga na kontrakan ka. Kas kumaitimakan idi birthday ti anak mo. Agraman dagiti parcel mo. Kunda dumapay. Pagbalinandak mat gayaman adakas. Di na panunutan asyak ti as-asit ganan no adda kasapulan na. Ay, jak amo iti dayjay arube. Di na mat matapulan ting iwat na. No kasangsangok nakasingsingpat. Ngam no nakatalikudak, is-istoryaan nakmat gayaman. Oray na singpat ka no marites ti gayam mo. Istoryaan nakalata. Kasla saan kayo matangga agsarsarita ken Ruby? Saanan ta saan kami nga agayam tatang? Anya? Day tatipod no tatang. Ada ka din nagapaan nyo? Diyak laing pagarup amarites matgayam day di agayam ko tatang. Hindi. Di ka maawatan anak ko. Kasano kat biyag ko mati marmarites na.
Nakigayim laang samot day di arubi, tapno adda imarites na. Adamot nga ro limlimod na akinatangsit ano kasta. Ay, di mo nyo day di babae. Ay na, marurudak lang unay kan kwa na. No sa anak laang anak kapag tepel iti day dingal daw. Amangan no na ipungot kun day di babae. Sikaman pa iti mangisubli iti pala ni Tata Ed, Ruby, bakit? Naa, apay asyak payla ang tiibaon mo. Wana, tawan mo tar aramidam. Saan ka busy? Man ano nga min ayano si katimapan. Asidigla ang matibalayda. Ay no, para mangisubli lang, nagado asom. Wana, tadyak kayat makita ti panagruprupa day di apresi. Sika lang arudan tinangimaritis iti gayem mo. Sika pa'y lang ti gumurugura dita. Si kamutan ati makamu amang isubli. Nalakala ang dayta. Nunapan ka itay, dinalpas kuman. Impulong yu ka di amin kinipresi, Nana Lisa. Imbagak laang tipod no kan kwa na. Unay kayo matan, Nana. Sinong batak ti saludsud na, tamakonsensya akmat nga main. Kaya't yun samat nga agapa kami. Apay asyak nga iti pabasulam. Wana, tanakpudno kayo kang kuana. Gapo tabidot ti kasjay nga aramidam iti gayem mo. Inistoryak laang mo't. Ti kakasjay abanag, kat saanan amasapul nga istorya, Rube. Ay nawaw. Kasla perperdyam nga min ti gayem mo, kat isumat gayam ti pagpatpatulungam no maibusan kayaw. Inistorya na day takada kayo, Nana. Wen, nagasat ka no adda gayem mo akas ka ni Prese. Iso nga irespetum kuma. No adda nakitam abidut na, iso ti pangibagaam, saan kat nga iti sabali a tao. Nagpasentro ka magaya, Mari Prese. Adala napan ko ginatang, apay ka di. Agidantan nga gawid. Ilibre ka mo't. Saanan? Kabailak mo't abayadan ti plite. Ha? No imasidag ka manen kanyak, tapno adda imarites mo. Pangaasim ta isardeng mo daytan. Kaya't kulaang mo't ti bumawi kang ka. Uray saanan? Uray awan gayem ko, nukasken ka amarites mo't laang. Ay nawaw! Addaman wano awan ti kasapulam, rumbang nalaang nga agbalin ka anasayaat kan napudno agayam. Iti kasta, saan amapukaw ti panagtalek kan panangipatagdakan ka kasgayam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.